Faalinga yani fai o le nuu o le folafolanga ua faalia e a fiu mai le faaola I tangata o sani fai. Ua walo ia I latou a mio tonu ma le latou a mio leanga mo lo latou malaia Mo o ina whetalai mai le angelu ia te au vaai ia mai loa au whanau atoa me le whanau o a uso. Ona o vaai atu ai lea mai loa le nuu o fola ina. Mo o I loa fo I motu o tangata ioe e pese ai si tusa ona tua tele ma le one o le sami. Mo o ina o I loa ua whapotopoto ina motu o tangata I le taua o le tasi I le tasi sa o I loa taua matala I taua ai mai se foi fasinga te tele I le pelu I lo nuu. Ma o ina o I loa tupulanga e tele ua mawai atu I le winga o taua mawhinaunga I le nuu. Ma o I loa a ai e tele ioe na o le faitau ai lava. Ma o ina o I loa le puao I le pongisa I lunga o le fonga ele o le nuu o fola ina. Mo o I loa uila, mo o whaalonga ina whaititili ma mafuie a tō foi ma ngongolo te tele uinga ese uma. Mo o I longa ma ua o I loa le lalolangi ma papa ua mavavai. Ma papa ua mavai. Mo o I loa maunga o sosolo ma nuti palaina. Na o I loa foi mea launga tasi I le lalolangi o nutini ina. Mo o I loa a ai e tele ua mangoto. O I loa foi nisi e tua tele ua mule afi. Mo o I loa foi nisi e tua tele ua pa uile ele ono lona luluina. Shaken. Mo o ina o I loa ia mea o I loa le ausa le pongisa ua alu ai nai le fonga ele whauta fo ina o I loa motu tangata ona pa ona whaamasinonga te tele ma le matautia ale atua. Okay. Matautia ale atua. Ua o I loa foi le langi ua awanoa o le tamai ma moe foi ale atua o lo a fio ifo nai le langi ona a fio ifo ma ua whai loa o ia lava ia te latou. Ua o I loa foi ma moli mau na a fio ifo le anganga pa ia nisi e tua se fulu ma le tua lua na tua fia latou le atua mo ua filifilia. Mo whetalai mai le angelu ia te au ua whaapea mai Fauta o le au so e tua se fulu ma le tua lua ai le tamai ma moe o e ua filifilia e au auna I au whanau. O le whetalai mai foi ati au pe e te manatua ea le au apositolo e tua se fulu ma le tua lua ai le tamai ma moe. Fauta o ila ato ia o whamasino atu I tuainga o Israelu e se fulu ma le lua. Okay. Fauta o I latou ia o e whamasino atu I tuainga o Israelu e se fulu ma le lua. O le whamasino ina I latou au auna e tua se fulu ma le tua lua au whanau. Awa o le ainga o Israelu au tou. Awa o I le ainga o Israelu o tou. O au ona nei foi e tua se fulu ma le tua lua na I loa latou te whaamasino I au whanau. Whaauta foi e a mio tonu e whaavavau I latou au wā o lo latou whaatuatua I le tamai ma moe ale atua ua whaa sina ina ai o latou ofu I lona toto. Mo whetalai mai le angelu ia te au vaai ia ona o vaai ai lea mea Ona ova ai lea mai loa tupulanga e tolu ua mawai I le ami o tonu ma ua sina o latou ofu e pe lava o le tamai ma moe le atua. Ua whetalai mai foi le angelu ia te au ua
Sina ina I lātou nei I le toto le tamai mamoe ono lātou whaatūtua ia te ia. O au foi o ni whae ua o I loa foi nisi e tua tele o lona wha o tupulanga o e ua mawai atu I le ami o tonu. Ua o foi na o I loa motu tangata o le lalolangi o whaputuputu ina whaatasi. Ua whetalai mai foi le angeli ia te au. Whaauta, o a whanau atua me le whanau o a uso. Mo o ina o ai mai, mo o ina o ai mai loa le nuu o whanau. Ua whapotupotu ina whaatasi motu tangata. Ua whaafesangai ma le whanau o a uso. Mo ua whapotupotu ina whaatasi la tau I le taua. Mo whetalai mai le angelu ia tia o whapea mai whaauta. O le puna o le vai ele sa I loa e lau tamaa. Ioe o le vai tafe na ia whaiatu ai. O ana mea loloto o mea loloto ia I kena. Ua opua au foi o le pongi sa o tofotofonga ia ele tia Apollo ua wha tauasuina ai mata ma wha maaina ai foi loto le whanaunga tangata mo ua taita se ina ai la tau I le ala lau tele ina ia la tau whano ma ia le iloa. Midst of darkness that they may get lost and go on straight paths and not be seen. Puao, okay. O puao foi o le pongi sa o tupotufonga ia a le tia Apollo ua whaatauasoina ai mata. Line the eyes, okay. A o le whale te le ma le watiatia sa I loa lau tama o masalo salonga. O masalo salonga le aonga ia ma le wha mawalunga o le whanaunga a tangata. Ua wawaeseina foi la tau I le vanu te le ma le whaingata ioe o le awhionga a le amiotonu a le atua whaavavau ma le mesia. O ia foi o le tamai maamoe le atua. O le moli mau ai le angangapa ia e a fui le amatanga o le lalulangi e o lava I ona pōne. Ai amata I ona pōne e o lava I le whaavavau. Ina o tautala mai foi le angelu I nei upu. Ua ova ai mai loa na whinau le whanau o uso ma u whanau e tusa ma le whitalainga a le angelu ona le whaamau lunga foi o whanau ma tofotofonga foi a le tia Apollo ua ilo ua manu malo ai le whanau o uso I tangata o whanau. Ua foi na ova ai atu mai loa tangata o le whanaunga o uso. Ua lātou manu malo ia whanau. Ona lātou o atu ai lea I motu tangata I lunga o le whongai le. Ua o iloa foi a te lātou ua whaapotupotu ina whaatasi motu tangata. Mo o iloa taua matala I taua I a te lātou. Na o iloa foi o mawai atu tupulanga e tele I taua matala I taua. Mo whitalai mai le angelu ia te au whauta. E tauau ina le talitonu I lātou nei. Ua o foi na ua o iloa ua le talitonu I lātou. Ua avea ma tangata whauliuli ma le inosia ma le lelea ua tumu foi I le paie. It's lazy. Ua tungu foi le paie ma mea inosia winga ese uma. I'm telling you guys, I get so frustrated reading the Book of Mormon Samoan because not perfect. But the important thing is to try and be consistent, and hopefully by the end of reading it in Samoan, I'll get better. And I think after I read the Book of Mormon once all the way through, I'm definitely going to go back and just do a better job. Love you guys. Good night. God bless you.